Hello everyone and welcome back to Nagamese Evening News. Aji Sunday moikhan Nagaland, North East aru India la opor te latest aru breaking khobor hunibo. Itya pura khobor hunibo. Union Home Minister Gajendra Singh Shekhawat aru Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio tai khan video conference te meeting kurise aru etu meeting te Union Home Minister Gajendra Singh pra koise Centre tu Nagaland laga opor te bishi mon dukh hoi kena ase. Kile mane Centre pra Nagaland te Jal Jeevan Mission laga nimite fund iman dia tu etu fund tu bhal pra nocholai kena aru itya bi etu laga kam tu bishi slow jai ase, bishi asti pra jai ase. Etu nimite Centre pra Nagaland te etu laga kam tu para tak juldi kuri kena jabole try kuribi koise. Jal Jeevan Mission tu central government pra state khan sob te kha laga pani facilities pabole aru etu tap water connection pabole nimite etu laga project khan nimite ase. Aru official khobor pra koa hisab te central government pra Nagaland te 2019 to 2020 nimite etu connection khan pabo nimite budget 56.49 crore di kena ase Nagaland state te. Hoile bi Nagaland state pra itya tak etu full amount tu use kura nai aru Nagaland state pra itya khali 4.67 crore etu kam nimite phelai kena ase koise. Aru koise etu laga project under te Nagaland government pra Nagaland te 1.47 lakhs household ghor khan te etu tap water facilities, kha laga pani facilities dibole laga ase, nohoile bi itya tak 2950 household ghor khan ekla ke di kena ase koi kena koise. Under 15 Finance Commission rural local bodies khan te puisa dia majot te Nagaland ke rupees 125 crore dise koise. Aru central government pra koise etu puisa dia majot pra 50% tu kha pani aru sanitation ke phelabo lage koi kena janai dise. Etu karne ta Union Minister pra Nagaland state government te 3.5 lakhs household khan thaka majot te aru tate thukia manu khan bi thaka majot te next 4 to 6 months majot te etu kha laga pani tap connection khan tu sob ke di kena etu kam tu khotom kuribi koi kena janai dise. Dusra khobor te NSCN-K Khango member khan August 26 te Simboy Creation Private Limited laga employee ekjon te kidnap kurise. Etu piche te Dimapur police khan pra etu manu tu bachaise aru NSCN-K Khango group khan laga member duijon bi arrest kurise. Etu opor te Nagaland laga various organization khan aru association khan pra condemn kuri kena etu tu thik kam kura nai koi kena janai dise. Etu laga opor te aru NSCN-K Khango group member khan pra public interest aru insaf nimite tai khan pra clarification eneka dise. NSCN-K Khango member khan pra statement dia te ekjon manu Mokatu Sumi koi kena August 25 din te NSCN laga office te ahi kena aru authority khan laga osor te tai complaint likhise. Etu complaint te tai pra koise ekjon manu pra tai ke motorcycle bekabo nimite tai ke bishi thokai ase. Etu case opor te tai complaint likhise. Etu karne NSCN-K members khan pra investigate kuri kena ja time te tai ke Midland Colony ke paise aru tai la naam tu Rohit Chaudhary ase. Aru etu piche te tai ke etu case tu clarify kuribo nimite tai ke tai khan laga office te dhori kena anise. Aru tai khan pra clarify kura tu etu manu tu Simboy Private Creation Limited laga employee ase jani thaka nai. Etu piche te jai kena West Police Station te FIR tu likhise. Hoile bi etu piche te aru lady manager ekjon jai kena West Police Station te koa tu etu tu ekta misinformation ase aru misunderstanding pra FIR likhi dise koi kena tai etu FIR tu wapas lobole aha time te etu office aru bahar majot te jhagara gondogol ulai jaise koise. NSCN-K khan pra aru koise Rohit Chaudhary tu tai nakli documents khan bonai kena motorcycle bekabo nimite manu ke bishi thokaise. Etu nimite Rohit Chaudhary tu bhal manu nohoi koi kena koise. Dusra khobor te Nagaland laga Rashtriya Madhya Shiksha Abhiyan Teacher Association 2016 laga batch khan state government te 5 mahina laga salary khan pending te thaka tu etu release kuribi koi kena janai dise. RMSA Teacher Association khan pra etu khan state government te koise. Eta tak 5 mahina opor te tangka napaile bi tai chupchap pra bohi ase. Puila aru state government pra teachers khan nijor laga posting jaga te jai kena buhibi koa pra tai khan etu kotha mani kena jaise aru tai khan la duties khan bi thik pra kuri kena ahi ase. Hoile bi teachers khan bi tai khan pet palibo lage aru etia laga pandemic situation time te 5 mahina opor te tangka napa tu tai khan etia bishi dukh pai ase aru tai khan duties khan bi kinaka kuri kena jabo koi kena etu koise. Etu laga matters opor te bi puila bi RMSA Teacher Association khan pra Guwahati High Court Kohima Bench te bi request kuri kena ase aru etu court pra koa tu salary tu release kuribi koi kena order di kena ase. Etu nimite RMSA Teacher Association khan pra koa tu Nagaland government pra Guwahati High Court Kohima Bench laga kotha nuhuni kena etia tak salary tu release nukuri kena ase. Hoile bi aru Samagra Shiksha under ke thaka dusra teacher khan tu etu khan tu salary pai kena ase koise. Etu nimite RMSA Teacher Association khan pra state government te pending ke thaka tangka khan tu sob release kuribi koi kena koise. Etu tangka khan release nukurile tu tai khan aru court te legal complaint kuribo koise. Dusra khobor te August 21 laga hadsa IRB personnel aro doctor majot te hadsa hua laga tinta member panel khan investigate kuribo dia laga etia etu investigate kurina khotom hoise aro etu laga report tu government te submit kuri kena ase. Etia state government para etu matters khan tu pura examine kurina jabole ase koi kena janai dise. Dimapur Unit Nagaland In Service Doctor Association khan para aro state government te kowa tu tai khan para etu laga matters khan opor te tinta point of charter demand kuri kena ase. Tai khan etu tu nahatabo koise. Aro etu tinta demand laga majot te ekta demand tu etu IRB personnel ke service para terminate kuribole laga ase koise. The government of Nagaland August 9 te Mon district te frontline workers ekjon muri ja laga opor te ex gratia relief, etu relief laga puisa rupees 10 lakhs tu etu dise koi kena janai dise. Secretary to the Government of Nagaland Locholi para aro koise etu rupees 10 lakh dia tu Mon district laga disaster management authority khan laga account te hali dise koise. Aro koise April 20 laga notification hisab te Nagaland state government laga employees khan, police khan, urban local bodies khan COVID-19 te duty kuri kena kun muribo tai khan laga families te state government para 10 lakhs dibo koi kena ase. Department of Home Relief and Rehabilitation khan para kowa tu May 21 laga notification hisab te state government laga employees khan kiman ase tai khan COVID-19 te frontline workers khan duties khan kuri kena mura khan tai khan te 10 lakhs dibo koi kena ase. Aro etu employees khan tu driver, cleaner, sanitary workers, caterers, police khan aro quarantine center ke kam kura khan ase. Etia aro etia khali government khan ekla nohoi, non government khan COVID-19 te duty kuri kena frontline workers khan mura khan tai khan la family te bi 10 lakhs pabo koi kena etu koise. Dusra khobor te Pulwama district under Jammu and Kashmir te Indian security force khan para tinjon terrorist moraise aro security force laga ekjon morise. Police official khobor hisab para Indian security force khan te Pulwama district Zaduri area phale terrorist khan ahi kena tahan tate thaki ase koi kena tahan information paise. Etu para Indian security force khan tai khan search operation ja time te terrorist khan para tai khan te guli mari kena aro ekjon Indian security force bishi jokhom pai kena tai bi morise. Etu piche te aro Indian security force khan para bi tai khan para guli tu jawab di kena tai khan para tinta terrorist tu moraise. Indian security force khan para terrorist khan laga bunduk aro ammunition khan tu bishi recover kurise aro etia bi search operation tu jai ase koi kena janai dise. Dusra khobor te American actor Chadwick Boseman, tai ke dunia khan para tu Black Panther laga naam para jane, tai 4 saal nimite cancer thakise. Etu cancer colon cancer, pet te dangor nari te cancer ula laga, aro tai 43 years te aji morise. Taila family khan para kowa tu tai ke etu colon cancer tu 2016 para ula ase, aro koise tai mora time te tai laga osor te tai laga family members khan aro tai laga maiki thaki na morise koi kena janai di ase. Etia Nagaland la opor te COVID la khobor hunibo. Nagaland te juakali 21 notun cases aha dikhise. Etu milai kena etia COVID-19 total ase 3805, active ase 929, recovered hua khan tu 2585, 9 muri kena ase aro 9 migrate hoi kena ase. 3805 total thaka khan majot para 1623 cases khan armed force para ase, 1224 khan returnee para, 264 khan frontline workers para, aro 694 khan tu bisar na pa laga. Aji la Nagaland la latest COVID-19 update te na ase. 582 sample test kuribole pothaise, tate para 46 notun COVID-19 cases ahise, 44 Kohima, Phek aro Mon para ekta ekta. Etia moikhan North East laga latest COVID-19 update hunibo. Assam te etia 1 lakh par hoise total. Assam te aro last 24 hours eklage 2560 notun COVID-19 cases ahise. Etia total ase 1,01,367, active ase 21,771, recovered hua khan tu 79,307, Assam te 286 muri kena ase. Meghalaya te 111 notun COVID-19 cases ahise. Etia total ase 2240, active ase 1272, recovered hua khan tu 958, Meghalaya te 10 jon muri kena ase. Manipur te 118 notun COVID-19 cases ahise. Etia total ase 5843, active ase 1759, recovered hua khan tu 4057, Manipur te 27 jon muri kena ase. Arunachal Pradesh te 112 notun COVID-19 cases ahise aro duijon morise. Etia total ase 3745, active ase 1029, recovered hua khan 2709, Arunachal Pradesh te satjon mori kena ase. Sikkim te 34 notun COVID-19 cases ahise. Etia total ase 1576, active ase 393, recovered hua khan 1184, Sikkim te etia tak tinjon mori kena ase. India te aji laga total COVID-19 update status eneka ase. Last 24 hours eklage 76,672 notun COVID-19 cases ahise aro last 24 hours eklage 1021 jon morise. India te etia total ase 34,63,972, recovered hua khan 26,48,998. India te etia tak mori kena thaka 62,550 ase koina janai di ase. Apni khan bi hodai face mask lagabi bahar ulam te, aro hodai social distancing laga norms rakhibi koina janai di ase. Aji Assam la khobor iman thaki ase. Kali latest aro breaking news loi kena ahibo, so stay tuned. Apni khan khushi pale like, subscribe aro share bi kuri dibi. Aro apni khan la suggestion, feedback khan bi comment box te share dibi. Moikhan program khotom nokura agete ekta Bible verse sunibo. Jesus replied, "Anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them, and we will come to them and make our home with them." John chapter 14 verse 23 te ena koi ase. Thank you, stay safe and have a wonderful time ahead.